Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цхьа хӀума дукха дийцина кхин. Иза адамашна юкъахь хуьлуш хӀума ду иза. Адамо лело дезаш хӀума ду иза. Вархьа Делан. Адамашна юкъахь лело дезаш, ахь и лелийча хьан сий хуьлуш, адамо хьо лоруш. Ахь хьоьхь ца хилча, адамо хьо лара а ца лору, хьан сий ца до цхьаммо. Иза хӀун ду? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, мел сийлахь хӀума ду иза, хьажахь. Ӏуьйранна дийнахь марханаш кхобуш, буьйсанна ламазаш деш верг вуй? Хала хӀума дуй иза? ХӀора дийнахь марха кхобуш, хӀора буьйсанна дӀахӀуьттий, Ӏуьйрахана хиллалц ламазаш деш. Мел доккха хӀума дуй, дуй? И санна ву аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀиллакх дерг. Хаза гӀиллакх дерг вуй иза? Мел доккха хӀума ду иза, дуй? Ӏуьйранна дийнахь марханаш кхобахь, юха буьйсанна хьо дӀавуьйцуш ма вац, хьо мел далур ма дац, и адамиг дац и. Дийнахь ламазаш мархана тӀехь ву хьо, юха буьйсанна дӀа а ца вуьжахь, ламаз тӀехь лаьтташ ву. Мел доккха хӀума ду иза. Пайхамар хӀун боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и санна ву. Хаза гӀиллакх дерг. Цхьайолу меттигаш хаза хала хуьлу, делахь а, дагадаийтича. Суна ял ю, со сий долуш ву, со бусалба стаг ву. Иштта ду, милла валахь воккханиг, деваша валахь, ненаша валахь, бен дӀа а вац, да валахь, нана ялахь, бен дӀа а вац. Шича валахь, воккханиг вуй, цхьа де бен вацахь, иза лара а веза, цуьнца гӀиллакх лело деза. Масалан, воккхачуьнца гӀиллакх леладар деккъа цхьа чоьхьа ваьлча хьалахаттар дац. Дуккха а ду и хӀуманаш. Чоьхьа ваьлча хьалахаттар ду, тӀаккха цхьа молуш йолу хӀума молли алар ду, къамел дечу хенахь юкъа ца кхиссавалар ду, тӀаккха къамел шен нийсархочун санна ца дар а ду. Дуккха а ду-кх. Воккханиг вуй, цуьнца милла валахь иза. Иштта гӀиллакхаш тайп-тайпана хила йиш йолуш ду. ХӀора къоман шен-шен гӀиллакх хуьлу-кх. Хуьлу, масалан, вай долуш долу цхьа гӀиллакх цхьа кхечеран ца хила, кхечу къоман ца хила йиш йолуш ду иза. Ткъа лару дезаш дерг шен къоман гӀиллакх ду. Ткъа хьо кхечу махка ваханехь, церан гӀиллакхехь и даций, иза лару деза ахь. ХӀунда аьлча царна хьо оьзда воцуш хетар ву. Кхин цхьа хӀума ду. Хьайн гӀиллакх, гӀуллакх ду хьан. Хьайн къоман юкъахь Ӏаш ву хьо. Ткъа и лелош мел ду, хьан сий ма до наха. Хьо лара а лору, гӀиллакх долуш ву иза олу. Делахь кхечу махка ваха хьо, кхечу махка вахча, хӀорш-м сан гӀиллакхах кхеташ а бацара хӀорш-м бохуша, иза мегар дац. ХӀунда аьлча кхета уьш безаш бац, хьо ву кхета везаш верг. Хьуна ма хаьа, хьо мила ву. Иштта ма лойо, кхечу махка ваханехь, мичча ваханехь, хьайн гӀиллакх дуй, иза лардо ахь. Ткъа ахь оцу тӀехь ма лойо, волавелча, хьайн цӀа веача иштта ду. Тахана мел дукха ду, вай къоман юкъара дӀасадахана даьржина ду-кх вай. Масса меттехь ду-кх вай, Европа, Китай, Америка, массанхьа уьш дӀасадаьржина-кх вай, Турци кхаьчча. Ткъа вай эцу нехан мел долу гӀиллакх хьалахь дина вай цӀа дахча, тӀаккха хӀун ду иза? ДӀаделла-кх вай гӀиллакх. Франци ваханчо шен цигара гӀиллакх хьаийца, Бельги ваханчо цо цигара гӀиллакх хьаийца, Китай ваханчо церниг ийца, Америка ваханчо церниг хьаийца. Иштта хьалакхиа вай, хӀора цигара цхьацца хӀумаш хьаэтта. Юха цӀа даьхка вай, вай даймахка даьхка-кх вай. Вай даймахка юхадирзича, вай Нохчийчу боху вай. Вай юхадирзича, хьо Франциниг лелош ву, хьо Бельгиниг лелош ву, ткъа цунах хӀун хуьлу? Хьан дай гӀиллакхаш ду, уьш дӀадовлар хуьлу. Цундела хьо миччахь валахь гӀиллакх, Ӏадат, гӀиллакх лару деза. Жима хӀума дац иза. Цул сов дерг аьлча мотт бу. О, ма чӀогӀа хӀума ду мотт ларбар. Шен нохчийн мотт буй, иза ларбар. ХӀунда аьлча мостагӀа вуй, мостагӀа вуй, керста стаг вуй, цо деш дерг хӀун дуй? Хьан махка веана, цо хьан мохк схьабоккхий? Тахана вайн диниг дой, цо деш дерг хӀун ду? Уггар хьалха мотт хийцар, шен мотт Ӏамабойту цунна. Тахана вай, масалан, Европе дӀасадаьржиний вай, цара ахча луш Ӏамабойтий хьоьга мотт? Ахь шайн мотт Ӏамабига ахча ца ло цара? Ахча луш меттигаш ю-кх церан. Ю де? Цундела кхин меттанаш хаа деза, и Ӏамабар дика а ду, деша а деза, массо а хӀуманал а бусалба стаг. Къаьсттина вай къам, массо а агӀор Ӏилма Ӏамо деза, хаа а деза. Делахь шен мотт буй, цунал хьалха даккха а ца деза хӀума, я шен гӀиллакхал, Ӏадатал хьалха даккха а ца деза, церан хилла Ӏадат. Хьайниг охьатаӀош. Иштта хьайн дин охьатаӀо ца деза. Хьайн дин дуй, массо а хӀума, массо а Ӏадат, массо а хӀума, керстане, ца керстане, массо а хӀуманал хьалха дин лело деза. Бусалба дин дуй, иза хьалха даккха деза. Иза ду коьрта дерг. Цо гойтуш дерг хӀун ду? Хьо иштта лелаш ца хилча, ахь жим-жима мало йо я, хьайн дин дуй, жим-жима мало йо я, цхьа хан яьлча хьуна и бен ца хета. Хьо вочу хӀуманна тӀе, вочу лаьттачохь тӀе ма ца волу. Жим-жима мало йой, йой, йой. Хьайн, масалан, хьуна цхьа эхь хеташ долу хӀума ду, хьуна и дукха ган дода лоладелча, оцу даре тӀе волу хьо, и хӀума ахьа а до, ткъа и хӀума хьо дан волавелча, кхидӀа, кхидӀа дӀа а доьду, даккхий къинош тӀе волу. Цундела иза кхераме хӀума ду, лару деза. Ӏадат, гӀиллакх, шен къоман ша миччахь валахь, иштта шен дина, массо а хӀуманна хьалха дин ду, иштта шен дина лару деза.